Sana. Asante. Asomo na mama Joyce Mora. Abana wa minto banchaga boswara. Umwesimiwa Zakaria Unduso. Abaesimiwa ba MCA. Abaesimiwa ba Chira, abachibu, abakanso na nekero yomo. Abantu ba minto bamachoge balitori moya kumuranje tukwana niga ase chingurira munene. Mwesi kimurima kali tukwana niga. Abantu ba minto bamachoge naende bali barure chisa mwenge chabusi ibona atira akorete ngora kubate bipore ashogo sirio mwaka nchaga abantu ba minto banyari baye corona ruo mambia igobante bimbate bipore ashogo sirio marayo manene tuwa bate gusiye akimwanjera ndama pore y'abanyari bari mwanjera nire Kurumoisonde kuruwe kuikeria ekaromora yito twandete naende tusigete twateba bagusibo singanero moragiro itu naende nero gotora okorogo Fredo Kengo Matiangi na arupora se Sakaronduso naende nere koronari gotamambe na ikirogembo omunyoringa komoranche niteberia abantu ba minto ba machoge pore nimba nchete niinde nabarabu asenga kieye ngoto kanare ngama sisi asenga kieye lakini asenge njuye shughuli ya bwaterera kare meru ewikeye ngime gare meru lakini otumira magombaye otumire pore mwanchera ne pore ya Fredo Kengo Matiangi mwanchera ne pore ya Fredo Kengo Matiangi ekiaga tatongo jikokwana lero neri tukoli nene asese ito ya Kenya toko serikali madaraka Kerona akesa uyo miaka yo mwaka oyo ekero toko nyoro busubore Kenya mwaka oyo garenganga miaka 20 na akaroranga ngati toko nyoro busubore na bali wansete ese ito Kenya eni abaruete neganga babwatanga ngakiese itebwenete kurawa ngakiese itebwenete kuba ngakiuma na inchi abanta busubore kerwa Kerona soma historia ya naboria umugako yegetiganete ekera etuo borai akabo mukansora akabatari kuirigereria tari familia yayo ka kurigereria lakini ga kurigereria abantu bose bali barenge ise yaye bali ali kubwakirisa ubuna buborai bubwene tase Kenya yeito na kiekero kurigereria abantu ba minto egangeri arenge bali bagwanirete huru Lero borai bwatantanire Kenya umwananchi otigaire kiore libieka ondeta iyo korera umwananchi ondeta iyo mojareti abantu bacho rubati kwirigeria abanene babeke ibintu byose byabwene tebimwananchi aseme huko yabo kinyagitari makororangiro amangana sanaro kerege ento Kenya gia tenenire gia kure Mota getetu chenchi obora ito nyoro obora yoboronge. Komorancha abantu ba minto kuba sorata ya sege kuba ase chinguru chiane asiri taria tata yesori ore igoro nasae amotambo ki umwano itoke okorugo Fredo Kengo Matiangi akonye Kenya kiagera Kenya bono gane ndwaire mulu tinga Kenya gere ngoro mwanjire mwesi pio umwano itoto musabere Fredo Kengo Matiangi akonye Kenya Mwanjire Fredo Kengo Matiangi akonye Kenya Komoranche uyo bwata maiso na aroche egetabu kyomurandi yatebege nteka monga uyo kure teibwete taruchi kende obokongumbo bano mwaka nokora kino monchora teibweti lakini aina inche tore moyo litukoria lero tuamanyege ntekemo ngali tukeri monga tokoreki lakini ngali litore moyo na sainato eta maiso na saga to amato kororanga ebintu byeto byasarekire abantu ba minto tware gotabangege tutagetobo megusiye ito igo tutageta masikani no bwanchani abantu ba minto bora itali okorasmisa tali uguitana tali gisegi omuntu nabenseme na ndo ndabenseme igo tukora liyo amasikani no bwanchani ngakera abantu ba minta ngambu ya mono ba
machoga kiagara mwankonya kangana njitini moyo gona ari kuja kukumuga kanjaga atarakwa mwewe korona ari ngekenya na chire kanisa ya SDA pastor no musirikinde wa SDA umumurage tetari umachoga mu manyeto yura mangana iyo agantumira abantu ringo bashoka korwe kanisa nguganga bamurane basabata gete ngosokiri wisini mbae bako tebatari besa tutagete no mutuwo tutagete bako ngatera chigariye birore bako rete sagasagese igi diriba basokiri chinjo na batagete kumbeke meyo egesio nyasaye na atumete amaraikaye umuntu bwate bunduki agaka masasi nero tete kwa mkonya gakiubura ina bumaganeti ubuna bubura imaganeti mwarora chinyagitari chito kurwari asendwete moige susukro besongeri achagete pro nyagitari ya kenyanya mwarora mwana karago jigonyo rumwano nyagitari mbayo ebintu biribina irimbiyo mwana sogete se ituke ganginere kurumachoga magena gago jikonyoru mwana nero gukwasenge into bibito byarengo byonsu ngwasi atigete mbiyo ubuna bubura itura tebe kumurante abantu bagushiki nyumba jirisana nemo gotu atebete gorgenari ngobogetutu n'umwesimi wonyonka natuma pore yae umwesimi wa magara abana ba minto no bawikaranse meseri matiangiane umwakongeri baro umwaka kiriso bura baro abaraiba gusibaro umumachoga gakinati garemagega naende numumanyegente tomumbate bisiri mbainyori kuwenga kiyanya chae nga kiongeri ubuyege bogotoka nyachae kare bintu byaro kusareka busi onyoranga abantu bamintu bamachoga mbaro umuntu ralete usarama busi dasmu mamachoga abo mubu takatutaramo gakitutaramo nabatebine nabakikisiranga ekomitiri enene tari machogubieka machogutari ngainje nkwirigeria goto tegetenga nyasawo tokonya abana baba minto bonsintu ateba ngarasi matuitobote dasu matuitobote tukuitobote tokonye county kiagere county nga kimuro chinga kiere igorari muro chinga kiere igonga nturi kubatika magaga no muremesa semesa iga ntubwate umwana minto korokwa ure secretary yetu ya Jubilee Paradiso ntubwate umwana minto sakari onduso ntubwate umwana minto nakorete gasinere ukurugura sarasunyanja bonsi bari abaino muri wonde wanjana matoyomo gakia abantu ba minto nimbanjete naende ntuga tugutara no gwanchani intuti mumatiangi nturikora amonde mugo takatutare go tutarikora amonde mugo takatutare no gwanchani naende gatwerwete morore etimu enene inturi goji go barkura kanikiagara ntugo takatokura kanigusi asa ya mange kumurantega nasabari bagase maskania manene kiagara naende